na nagulan na po og snow. Diyan sa kinan sa ubos. Napuno na og snow. Last week, ice storm, karon snow na po. Sige pa. Baga pa gyud ni hangtod unya. Tanawa ang karsada. Bago pa ni nagsugod nga snow, pero baga na. Tanawa ninyo ang karsada. Sakyanan sa ubos. Napatos na sa snow.